Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI, magadugang oras na kunyan, alas 9:01 pagkaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Pinapaisi sa gubos ng miyembros konsumidores kan Kaso Reka 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gubos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ninyo na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakahalaning Kaso Reka 3 office sa inyong lugar. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Viernes. Boy ng mga dugang maray na pagkagas ng Dugabos. Bicol Connection, ngunyan pong Webes Pet sa 8 na kan na bulan na Hunyo 2023. Kiraray po kitang magiribanan sa mga informasyon pag tukar niya to kan mga napapanaw na issue, asin iba pa mga urlay-ulay niya to sa log kan programa. Welcome po, kaibanan ko si Engineer Chaboy na obra sa main control, si Jimmy Guanzon sa information, and si Engineer Abilindon Turalio duman po sa transmitter side, and si Ricky Sagayap. Welcome po mga tug. Abot po kitang 11 o'clock ni na pagkaaga, medyo harhalawigan sa tuyang oras. And magiging kaibanan man niya to ang mga pagiribata sa RPN Radyo Ronda Patrol. Tanganing magtapo kami nin mga informasyon sa Indosin kadakol pang iba. And siyempre, mga serbisyo publiko, mga bareta lokal, nasyonal, asin iba pa mga tugang. Kaya welcome po sa inman kamong lugar, digdi sa Rinconada area. Inaabot kan sa moyang signal 1332 sapitan kan sa mga transistor radio. Asin man kami po sa bayan na nadadala na hiling po. Dadadangog sa samoyang Facebook Live, Twitter, asin man YouTube channel.
Pwede po kamong mag-likes, mag-share, i-follow, as in, i-subscribe sa moyang YouTube channel mga tugang. Welcome po. Digdi sa log kan sa tuyang programa, magayon po ang kamugtakan kan sa tuyang panahon ngunyan. Dawa pa paano po mga tugang ang low pressure area na pinagbabantayan ngunyan kan pag-asa. Sabi po sa informasyon mga tugang, ini pong si Chideng, tayo po naglaog na sa Philippine Area of Responsibility. Ngunyan na Petsa Otso, June 8, 2023. Mga alas 2 ni na pagkahapon, garo makorb po yan mga tugang, pa norte, sabi ng bagyong si Chideng mga tugang. And kaya ang pinaka-location, pinaka-sentro kan mata kan bagyong si Chideng mga tugang nasa 1,090 kilometros east kan Central Luzon. Kung igwapo ka mo dyan na dakulang kalendaryo, igwapo dyan sa gilid na coordinates, nasa 15.7 degrees north, 132.3 degrees east mga tugang ang lokasyon. Medyo halangkaw po digdi sa may parte kang kuyan kan Bicol region, nasa kuyan na po yan kan Central Luzon and Northern Luzon mga tugang. Igwa po dyan na coordinates na nakakaag, kaya medyo halangkaw na po. Mayo na pong problema na baka sabihon, baka nga kita tumbukon kan bagyo. Naghihiro po ining west-north-westward. Yan. West-north-westward sa rikas na 10 kilometers per hour mga tugang. Medyo pati nagkukusog-kusog ining duros rapado, daradara kan bagyong si Chideng. Nasa 95 kilometers per hour mga tugang harani sa sentro. Asin ang Gastenes sinipong pabugso-bugso kan duros nasa 115 kilometros por hora. So sa ngunyan, mayo pa man pong tropical cyclone wind signal. Dahil pa po makaka-apekto digdi po sa tuyang lugar. Alas 2 nin hapon, ngunyan na Petsa Otso, nasa 825 kilometers northeast of Eastern Visayas. Yan po ang forecast position. Sa aga pong June 9, 2023, alas 2 nin mag-umagahon, nasa 1,000 kilometers east of Central Luzon. Yan po ang forecast position. Ining aagihan po kan bagyo. Ining lugar na po kan bagyo mga tugang. Sa June 10, alas 2 nin amay na pagkaga na sa 895 kilometers east of Northern Luzon. Kaya medyo nakahangos po kita nin maluwag digdi po sa Southern Luzon. Ninhuli po ta ngunyan pa sana nasa 825 kilometers northeast of Eastern Visayas. Pero sa aga po nasa 1,000 kilometers east of Central Luzon. Pero sa kuyan mga tugang, digdi po sa mapa na pinaghihiling ko, ang level po kan bagyong si Chideng, nasa yaw na po duman sa may parte kang Central Luzon. Kaya medyo mataas-taas na po. Hilingon po nindo ang coordinates po mga tugang. 15.7 degrees north, 132.3 degrees east po mga tugang. Harayo po digdi sa tuya. Mayong dayman po pwedeng makataunin epekto sa rin man na parte kan Luzon sin kan Pilipinas, aper na sana duman po sa habagat na naguguyod po kini yung bagyong si Chideng mga tugang. Pero pwede na akong maging forecaster digdi engineer dyan. Madali man sana po kaya Kaya linalauman mga tugang na by Saturday, Visayas, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Camiguin, and Dinagat Island po mga tugang, iyan po makakamatinin pwedeng pagparauran-uran darakan habagat.
O ining inapod na paghiwas po kan southwest monsoon. Ano po, kaya yan po ang pinaka-latest development Tropical Cyclone Bulletin number 8 mga tugang kan severe tropical storm na si Chideng na pinagpaluwas Kasubago. Kan Department of Science and Technology o ining pag-asa. So sige, ano po? Para po yan duman sa satuyang mga kababayan na nag-aantabay digdi po sa laog kan satuyang programa. Ang satuyang text line po digdi sa programang Bicol Connection 0981-674-2530 po mga tugang. Yan po ang samuyang text line. Any reaction, comments, so kaya tabugaon po nindo pwede po kamong paabot po digdi sa samuyang mga text line mga tugang, ha? Sabi sa text ko, Sir, bakit hindi kayo sumama sa first Bicol Media Summit mga kasama nyo dyan sa RPN? Bakit hindi kita nakita? Ha? Okay lang, mayong problema. Enot na enot, dahil kami na, I don't know ang mga pag-irip ko, pero ako mayong naipaabot sa kuyang, kuyang digdi. Surat. Okay, sige. Ay, ano yan, first quarter? Okay, sa nagdadalan sa NBA at 29-24, pabor kan Nuggets, okay lang yan? Ha? 5 points an ko yan an lamang kan Denver Nuggets sa Game 3 yaon pati duman sa home court na gayo mga tugang kan Miami Heat an Game 3 kan NBA basketball mga tugang. Okay, sige. Relax lang ka mo. Sabi ko na nga normal po yan. Ang importante, maugma lang kita. 5 points ang lamang pala. Sige, ha? Ay, giraray, ha? Ini pong gigibuhon na pinta kasi digdi sa syudad kan Iriga po mga tugang. Kasod nakaulay mi si na-interview mi through karondang Philip Baracena, si City Administrator Engineer Nonoy Waferina mga tugang. Nakaulay niya to. Kundi, ang problema kan signal maluya, ang net niya to. Bako sa naman digdi sa tuya, kundi pati sa ibang lugar, sabi sa kuya. So, kaulay ko nga ni from Masbati kasod Sir, pasensya na. Medyo nagpuputol-putol tayo kasi medyo mahina ang net dito sa amin. Sabi ko, hindi lang sa inyo, pati kami dito sa Camarines Sur sa Rinconada, medyo mahina ang net. Ano daw ang net niya to? Ang PLDT, PLDT talaga, medyo maluya. Pero may nakukitang impormasyon na garo may problema sa indang pinaka-kable. I don't know kung sa ina parte. Nagkaiguanin problema mga tugang. Kaya siguro, maintindihan na sana po niya to. Dawa nga ni kita subscriber nagbabayad, dahil man po yan tinutuyok ang mga tao na yaon dyan sa PLDT. Ano po? Kaya kasod nakulay mi si Attorney Nonoy Waferinan sa tuyang mabuot na City Administrator. Mapadapit nga ni nakasentro lang kami duman sa mga pinaghapot mi about this nagdadangadang po mga tugang na Coronation Night kan Miss Iriga City 2023 po mga tugang. Sinda po talagang kuyan preparado na abot sa ngunyan mga tugang mapadapit po digdi sa kuyan sa Coronation Night kan Miss Iriga 2023 sa venue dyan sa Iriga City Sports Center po mga tugang. Nagpapakarahay po sinda haros tapos na ining pagkadardakulang stage dyan po sa Iriga City Sports Center.
gigibuhan po kan coronation night kan Miss Rinconada, Miss Iriga 2023 po mga tugang. And pati sa ticket na ipananao, ini palang libre pero may ticket po tanganing at least po ma-maintain po ang bakong gayong gurumok na tao dyan sa laog po mga tugang. Ano? Ini po ang pinabot sa tuyan ni Attorney Nonoy Waferina po mga tugang. Kan siyudad nin Iriga. Ready na ha? Para sa maabot na coronation night kay yung Miss Iriga 2023 sa maabot na June 11 dyan po sa Iriga Sports Center po mga tugang. Kaya good luck na sana sa mga kabali po digdi ha. Good luck na sana sa mga kandidata na sana si Simon Sendo ang gumana, makakuha kan premyo kan honra. Good luck and congrats sa Sendo. Okay, sige. Kadakol pa pong mga manlain-lain na okasyon na nagigibuhon po digdi sa siyudad de Caniriga po mga tugang. Saro na nga ni asan o yun kung ano niya to ining kuyan sa muya coverage po kami kan Pintaka si 2023 ngayon pong pet sa 8 mga tugang yun na po yan ang ginigibon nindang preparasyon kan city government pero sa aga pet sa 9 kan na bulan na Hunyo o digdi po sa Iriga City Sports Complex. Ini pong Miss Iriga Talent Showcase mga tugang. Kung gusto po nindong magdalan, mahiling nindo sa indang mga talento, kan mga kandidata, dalanon po nindo mga tugang. Ini pong Miss Iriga Talent Showcase. Tiba-tiba na naman sa mga magiging kuyan digdi mga kababayan niya tong miyembros kan LGBT kasinda po an igwanin marhay na mga ideya pag-abot sa talent competition pabunggahan na naman po yan mga tugang ining mga miyembros kan LGBT mga tugang pag-arog kaining pag-arog kining kompetisyon, arosan mga nagti-training po kan mga kandidata, mga miyembros kan LGBT. Saludo po ako sa indo sa mga talent na ipinapahiling po nindo mga tugang. Pero may mga judges man po yan. Kung say man po an mapili kan mga judges, so syempre yan man po an makagagana. Okay. Okay, sige. Salamat. Then, sa PetSuggest, so ini pong magayon na dala nun, Arriba Motocross Competition. Yan. Di ba? Arriba Motocross Competition. Oy, salamat. Nagluwas digdi so picture. Arriba Motocross Competition mga tugang. Diyan pala nini sa Trinidad Compound, San Isidro, Iriga City. Diyan man po ang ginigibong preparasyon. Kan sports office kan Iriga City po mga tugang. Kadakol kan mga mabalidigdi, mga matitibay magmotor. Mga sports na motor ang gagamiton. Kaya magayon po ini. Congrats na sana. Sa June 11, ang 3rd Arriba Iriga Extreme Mountain Bike Challenge. Diyan po gigibon kuyan mga tugang diyan po sa Iriga City Ceremonial Grandstand o diyan po mapulag ang papariya sa mountain bike challenge mountain bike yan gusto sabihin mapasiring diyan sa siguro diyan po pa rin na abot duman San Ramon maikot diyan po sa mountain unit kan
Bukid kan Iriga City mga tugang. Yan. Sa June 11 po yan. Di pag Banggi, yan ang hinahalat ining Iriga City Sports Complex na mangyayaran Miss Iriga Coronation Nights yan. June 11. So ibang mga mga schedule of activities mga tugang by June 12, iyo po ang Independence Day celebration. Diyan man po sa Rizal Park. And June 13, pinaka-highlight kan fiesta. Iyan na po ang Pintakasi Fiesta. Digdi po sa siyudad kan Iriga. Ining ariba, Iriga Amateur Boxing Tournament, Iriga City Ceremonial Grandstand. Yan, Sumagang Amateur Boxing Club. Mayong kabali digding ko yan. Mga boxing na miyembros kan media. Sana digdi na lang nag-boxing. Anyway, tapos na yan. Tapos ng issue yan. Baka sabi yun, ika nga binubulat-lat mo na naman ang librong nakasarado na. Anyway, mga tugang, 20 minutes na po. 21 minutes makalipas na po ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Digdi po sa pagribanan niya tungo niyan. Ini po ang Bicol Connection mga tugang. Dati-dati si SM Joey Limon sa indong nakakaibanan. Kundi nagkagawa kami ng reprogramming. Tangan, at least testing man sa mga pagiribata kung anong mga programa pang mga pwedeng kaputan nindam mga tugang. Okay, sige. Good morning na lang po sa Indogabos na mga nag-aantabay ngunyan, mga late tuners. Nagdalikod na daw kasod maabot ka bagong amay na pagkaaga po mga tugang. Nagkaigwaman po nin pag rockfall. Nakarehistro po ang Feebox nin gabot sa 90 rockfall mga tugang. Duman po sa Bulkan Mayon. Aros kadakol po ka nag-aabang kining nangyayari pag alboroto po kan na Bulkan Mayon. Kaya kami man po sigyan update sa Indo tanganing makuanya to ang pinaka latest development duman po sa Bulkan Mayon. Kung mahiling nindo ang live na video mga tugang, an asupalan naghuhuros an ang mga bato. Iguanin aso. Alpog. Yan. Kaya paguna kan iba, hali duman sa crater kan Bulkan Mayon, an aso. Pero itong inaagihan kan pagbagsak kan mga bato mga tugang, nayaon po duman harani sa crater kan Bulkan Mayon. Hilingan na. Pero ano yan, tapag kakabanggi, medyo mapula. Baka itong pinagpo-post man kan 2018 pa man ito. Ayan po mga tugang nakuanan kan sarong netizen ang sitwasyon kasubagong mga maalas 5 nin pagkaga duman sa sitio Israel, Barangay Bigaa, Legazpi City. Nakabot na ako dyan sa Barangay Bigaa mga tugang. Matapos na magbuga nin steam an Bulkan Mayon. Actually, ining aso yaon na digdi sa kuyan sa dalisdis kan Bulkan, medyo harayo na duman sa crater. Takon an aso hali duman sa kuyan sa ngimot na gayo kan Bulkan Mayon. So gustong sabihin igwang magma, igwang nagmaluwas na naman. Pero ini garo so inagihan kan mga bato mga tugang yan po ang nagkakausa kan grabing alpog Kaya siguro ang mga yaon po dyan sa palibot kan Bulkan Mayon lalo na sa 6 kilometers danger zone, maglikay po kita. Yan ang naperming pinapasabot po kan pag-asa po mga tugang tanganing at least makarayo-rayo man po kita, ingat po kita sa pwede sir na mangyari darahon kay niyong rockfall na inapod hali po duman sa Bulkan Mayon po mga tugang. At mga kuyan pati ang mga turista kuya na maray maugmahon pag igwang nahihiling
ang pinaka perfect cone ngayang bulkan mayon na hiling naman niya ito nag-asong niyan. Siguro ining ibang aso haliman mismo duman sa crater. Diba si kasamang Vanessa tataro si karondang Vanessa makontak giraray an resident volcanologist kan Feebox mga tugang si Mr. Paul Alanis. Makakuha kita nin update imading bani tibad nagantabay ngunyan tamayo kaya kitang number ki resident volcanologist Mr. Paul Alanes taong ngunyan kasubagong alas 5 inian gusto kong ihapot sa iya na ining pag-asok ang bulkan mayon duman sa baba na kan crater ano po yan dara kay itong nagurulugan na bato nahali duman sa may crater kan bulkan mayon or na mas maray na po to na sindapan makasimbag kayan mga tugang may mga netizens man pating nagsasabi dagit ngayon si mayon sa sobrang pagkwari. Ini kayang pagkwari mga tugang dyan sa palibot kan bulkan mayon ini po so mga baybay na hali na po duman sa pagtuga kan bulkan mayon. Ini po ang mga pinagkukua. So mga kaya medyo maitom-itom. Kaya doble ingat na lang po kita mga tugang. Tayo niyan nga gusto niya itong may hapot kay Mr. Paul Alanis kung ano man ang galining nag-aasong ini. Hali mismo duman sa duman sa crater kan bulkan mayon or inaagihan kan pagdalisdis kan kuyan kan mga bato dyan po sa lugar na yan mga tugang. Kaya ingat-ingat na lang po si mga kababayan niya to dyan sa probinsya Kanalbay. Dyan lalo so haranig po dyan sa 6 kilometers danger zone po mga tugang. Mas maray na po ito na pero may kitang naglilikay. Good morning kay Nati Tria dyan po sa Maribeles Bataan. Good morning, happy watching. Si Naneth Bonnie Rimon. Good morning po Naneth. Salamat Naneth. Kasod mo, nagkailingan kita. Kaiwanan si sa kuyang kumpare sige, good luck na lang sa inyo. Talagang arog lang kayan. Yan tras mga tugang sa ibang mga informasyon niya to ngunyan pong pagkaaga digdi po sa laog na sa tuyang programa. Diyan po sa Banwaan Kanbaaw, Kasodma, may nasiod na naman po na persona kan mga miyembros kan Philippine National Police. Ini po ang pinakusog na kampanya kan Philippine National Police kontra po sa mga taong pinaghahanap. Pinaghahanap kan lay sa pamamayo ni Police Major Dennis G. Quindara. Ang OIC Chief of Police kan Banwanin Bao Camarines Sur. Kasod mang alas 12:30 nin pagkaudto mga tugang hapon petsa 7 kan na bulan na Hunyo 2023 yan po sa Barangay San Ramon sa Banwanin Bao. Igwapong pinarusan nin mandamiento de arresto na pinag-issue man po ni Presiding Judge kan Regional Trial Court 5th Judicial Region kan Branch 36 Tigdisay, Riga City na may criminal case number IR 14834 na may petsang Marso 9 pa 2020 haloy na naaresto na po ang lalaki na may alias na Christian 23 anyos mga tugang. May kasaroan may kaibanan siguro may agum na po ini residente kan Barangay Agdangan, Bao, Camarines Sur sa kasong panghahabon. Naigawa pong pinagrekomendang piyansa na 100,000 pesos sa sayang temporaryong libertad mga tugang. Ngunyan yaw na po dyan sa ipaturakan na PNP sa Banwanin na Bao, Camarines Sur. Kaya dahil po nagpupundo ang mga yaon dyan sa dyan sa Banwaan Kanbaaw na hanapon sa mga may pending na kaso mga tugang na dahil pa po
nagsusuko. Kaya sa pagipagtabangan kan sa tuyang mga namamanwaan, nagpapaabot din impormasyon kung kaya ini po mga tugang nadadakop kan sa tuyang mga otoridad. Kaya likay na sana po sa mga kababayan niya to na nag-aantabay ngunyan pong aldaw. Okay, sige. May nag-text, "Sir, paki-update na lang po kami kan score sa NBA ngunyan." Sige, update na ka mo. Leading an Denver Nuggets 37-41 for 4 points sa second quarter. May 5:36 minutes pa po mga tugang. Ayan na. Mas marami na po yan. Ma-update kamo. Salamat kamo po titiwala sa mo yan na dawa sa lado ni sports. Gusto kamong ma-update me. Okay. Nagte-text talagang pigihiling ko stigdisa. Pagkakabanggit talaga medyo mapula-pulaan ko yan kan Bulkan Mayon. Doon sa may party kang na mataan po sa Barangay Bongga sa Bakakay Albay. Napalibot po yan mga tugang. Digdi kaya sa Bulkan man, may mga palibot po dyan na mga lugar. Legazpi, Santo Domingo, Tabaco, Bakakay, mga nasa palibot po yan kan Bulkan. Kaya kung sa na parte, nahilingan sa tuyang mga kababayan, ining inaapod na rockfall events sa may bunganga kan Bulkan Mayon. Kasubanggi medyo madiklum pa, nahiling mo talagang ko yan. May kalayo. Duman po sa lugar na yan mga tugang. Kaya yan po ang development ganyan. Nagbuga nin maibog na abo. Nagkaiguan nin rockfall. Itong pagbaba kan mga bato sa Bulkan Mayon. Dawa duman sa may parte kan Barangay Bongga, Abonga, Bakakay Albay, nahiling po mga tugang. Kaya ingat po kamo na mga year-round dyan sa palibot kan Bulkan Mayon. Okay, sige. Oras tamo dyan, iguana kita nin 31 minutes makalipas sa alas 9 nin pagkaaga. Trust na tabatugang sa ibang mga informasyon niya tungo niyan. Digi po sa laog kan sa tuyang programa. Okay, sige. Salamat salamat po sa mga nagpapabot nin mensahe digdi sa tuya. Digdi sa programang Bicol Connection sa RPN DCKI. Gararay 0981-674-2530. Good morning po dyan sa Banuan, Canabua, Camarines Sur. Sa mga paraan tabay man niya to dyan sa Banuan, Canabua. Medyo digdi sa may porsyon kan merkado publiko dyan sa Banuan, Canabua. Itong pasiring diversion. Nagkakagurumok ang trapiko po dyan mga tugang. Talagang saro ini sa mga pinoproblema man po dyan sa Banuan kan Nabwa. Itong kung mapasentro ka, haling diversion kan Baaw, dyan sa lugar na yan. Arani sa may simbahan, minsan piyot ang bulos kan trapiko po dyan. May mga bihikulong nakagarahe dyan po sa gilid kan merkado publiko. Ikaw man kaning mga nagbabantay pero dahil po na sasaway na tigwa man kaya dyan na parking area. Agihan na kayo. Lalo na kung igwapanin mga darakulang truck ang naagi po dyan sa Banuan kang Nabwa. Paluwason sa sentro asin
palaog sa sentro kan Banwan kan Nabwa, talagang nagkakaigwanin piot na bulos kan trapiko. Diyan po makatugang sa lugar pong iyan. Tapos sasabayin pa itong naka-parking na bus going Legazpi. Diyan po sa lugar na yan sa may simbahan. Tapos duman sa ibong harani sa merkado, igwa man naka-parking duman. Namamalisyan ko kaya dyan, dawa may pulis, dawa may PSO, ay talagang di po na kukuyanan sobrang traffic dyan sa lugar na yan kang Banwan kang Nabwa. Siguro gad kung matapos na itong diversion kang Nabwa, duman baga sa diversion, palibot po yan. Igwa na dyan na pinagigibong tinampo. I don't know kung na rin po yan na matatapos kan DPWH. Dayan po rason tanganing day na po maglaog dyan sa kasintruan kan Banwan kan Nabwa ta nagkakaigwanan nin pagpiut kan trapiko, lalo na po dyan sa tubangan kan munisipyo. Sa tubangan kan Sarong Mall, mga tindahan po dyan. Day talaga maiwasan na both side igwang mga nakaparking at ang salit po ang tinampo. Tapos siniman pong mga padjak, tricycle, dyan sa may kang merkado. Dyan sa ranikan parking area kang bus going Legazpi. Dyan minsan dyan na mina-U-turn ang iba. Kaya nagkakaigwanin piot kan bulos kan trapiko po dyan. Tibaad lamang sa lado man kan mga miyembros kan Sangguniang Pangbayan, ini pong sa lado kan traffic division, kan PNP, asin man sa komitibang nagkakapot dyan Sangguniang Pangbayan kang Nabwa, matawan man po ini, nin atensyon po mga tugang. Igwang aning igwang nakakagdyan na ito bagang inagihan kan mga tao, pero dahil man nasusunod kung sain-sain minasulpot. Kaya si mga nagmumotor po dyan, mga driver, pa man na klaseng bihikulo, pag yaw na po kamo dyan sa may party kang merkado kang Nabwa at itong haling diversion, pasentro, maglikay po kamo ta. Igwang biglang balyo dyan. Dawa may pedestrian lane na dahil man ginagamit ang iba. Maging po kita sa mga kababayan niya to, tanganing day po kita pwedeng madisgrasya dyan po sa bagay na yan po mga tugang. Diyan kasinturan kang Nabwa, nahiling ko talagang asinsadan Banwan kang Nabwa, nagdadakol ang mga negosyo po dyan. Good morning kay Mayor First Simbolan and sa mga miyembros kan konseho dyan po sa Banwan kang Nabwa. Nahiling niya to na talagang pag nagpipiot pa ang trapiko, kadakol kan mga tindahan, gustong sabihin nag-aasenso ang Sarong Banwaan. Gabos man na mga leader, mga opisyal kan lokal na gobyerno, iniisip po ninda iyo ang pagpasenso, pagpakarhay kan negosyo, tanganing dakul po ang naglalaog na income. Yan, kan Sarong munisipyo po mga tugang. Sabi man po kan MDRRM Baaw, good morning kay Vincent Paz, ang pamayo kan Baaw Municipal Disaster Risk Reduction Advancement Office. Ka Vincent, marahay na pagkaaga. Nagtalikod na daw, dahil po kita naka-attend sa pinaapod mong meeting dyan sa Office of the Mayor kan MDRRMO mga tugang. Mahapot na naman, may mahapot dyan. Anong itapermi man kang kabali dyan? Ay inda ko, day ko aram, na nagugustuhan kitang mag-represent. Mag-represent kan sarong organisasyon. Kapag ka naging municipal federated kang PTA, kabali ka sa local school board, kabali ka sa meeting kan MDRRMO. Yan ang dahil na yung pagnalasan. Baka sabihin na naman, nagpaparapalakas kita. Dahil po. Masakit man po kaya kung di niya ito pigtaga latub-latubon.
Ang sabi ni Mr. Vincent Paz, perang aldaw na ngayang naka-alert level 2 ini sa padagos manindang pagtaunin impormasyon. Lalo na sa mga kababayan ninda dyan sa Banwaan kan Baaw, as in Rinconada area, na nakaantabay man ang mga lokal na gobyerno, lalo na po duman sa probinsya kan Albay, sa abnormalidad kan bulkan. Pero maliban sa inda, na nakamonitor man ang magkapirang Banwaan digdi sa Rinconada area sa probinsya kan Camarines Sur. Ta kay do kan 2018 so alpog kan pagtuga kan bulkan mayon nakaabot po yan digdi sa Tuya, digdi sa Rinconada area. Naggalas nga ni kita paghalit ang Legazpi, biyahe kita pagabot digdi sa may parte kang Nabwa, digdi sa lugar na ini. Garo medyo may alpog o nakaabot man digdi so kuyan so alpog kan pagtuga kan bulkan man yun kan 2018. Kaya sabi po ni Vincent Paz, sayang pinagsambit na may kaipon man giraray na maggamit kita nin mask, face mask, asin sinda po mananauman po nin face mask lalo sa mga eskwelahan. Pagabot kan sarong simana kung may epekto sa naunang bitan ng Banwaan. Kaya kabali ni sa indang contingency plan na anhagad kay ni na dai magputok ang bulkan mayon. Sabi nga ni kan Enero 2018 nagabot po digdi sa Camarines Sur an alpog an abo lisa na sabi ng bulkan. Kaya sa monitoring kay ito kan Environment Disaster Management and Emergency Response Office o kaya EDMERO, maghapon magdamlag na nag-uran nin abo sa mga Banwaan kan Buhi, Bula, Bato, Baaw, Balata, Nabwa, Syudad kan Iriga pag nag-alborotan bulkan mayon. Kundi depende sa kuyan kan Doros. Taso Doros kaya kito aros pa western. Nakakaapon digdi sa Tuya an abo kan bulkan mayon. Kaya maging alerto sa nangaya kita. Dahil magparapakisangsangan. Ani ba niya itong mga kababayan, kung kamo po mapasiring duman sa Albay, magbalon po kamo nin face mask. Importante po iyan mga tugang. Alright, 18 minutos bago mag-alas 10 nin pagkaaga. May mga commercial muna kami mga tugang mabultaan na Bicol Connection pakatapos kan mga ining. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kamad sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kan diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantinir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Pwede na mga tugang, balik po kita digdi sa programa 11 minutes before 10 o'clock ni na pagkaga. Kadakol may mga nagte-text na sa kuya, sir, update kang score. At yan lang, at yan lang po, medyo
Kayan pa man ang nasa second quarter pa sana ha. Nasa second quarter pa sana. Salamat na maray sa mga tetext sa kuya sa pagpa-update kang NBA. Talagang ayan. Kadakol kan mga gustong maaraman kung kumusta na score kan ginigibong niya na Game 3 kan NBA. Bay na mga tugang Aberdaw sa lado nin mag-showbiz man daw muna kita. Aberdaw ha, sandali lang at mag-showbiz man daw kita ngunyan mga tugang. Asensya ka na, Manager Jolim ha. So background mo, nagdiyan muna ako kay Ning Aray. Aram daw nindo mga tugang sa showbiz ha. Ay, grabe nagsisikat ngunyan. Siguro ang iba po dyan, grabe na po ang panghihinayang. Kasi po pagkatapos na magparam na po si Tito Vic and Joey sa Tape Incorporated, so host kan It Bulaga duman sa GMA 7. Pinagkatolos kang TV5. Ano ngunyan ang nangyayari ha? Kadakol po ka nagfa-follow ka sa TVJ, Tito Vic and Joey, sa inman nga kamong network, maduman nga kami. Ang problema digdi mga tugang, babagsak po ang rating kan sarong television pag nawaraan nagsarong sikat na programa mga tugang. Yan po ang pinakasopas kayan. Kaya siguro sasabihin kang GMA, ano nga taday pinugulan si Tito Vic and Joey. Kundi mayo man po sindang karapatan na pugulan mga tugang ang kontrata kan nagpo-produce kan It Bulaga hanggang 2024 pa po yan. Kaya nagparam sa naman so host Dabarkads kang It Bulaga duman sa Tape Incorporated na yun nagpo-produce sa diri po yan kan halos host family. Kaya yan po ang problema mga tugang. Madadanyaran digdiyan ang GMA 7. Ayan sa lado kan showbiz parte na digdi sa pagtaw niya to nin impormasyon ini po ang sikat ngunyan ang trend ini pong mapadapit po digdi sa paghalikan sarong non-time show sa sarong Dakulang Network. Nagpasiring na duman sa TV5. Di ba? Kaya ang sabi nga ni sa informasyon garo may sa diri kang Tape Incorporated garo na pierde nin milyones de pesos dahil plakak sa indang live show kan It Bulaga. Sa iba na po sa mga host. Ay nako. Ganon talaga mga tugang Kaya sa showbiz mga tugang dapat talaga o kaya sarong negosyo dapat talaga i-maintain mo ang programa. Pag iyan po nagabot ang panahon na maintain man programa, masikat po dyan, mas rurusoon ka nin mga advertiser. May man ako nagpapadangog kundi yan po ang realidad. Kung weekly, monthly, maribay-ribay ka kan trend kan programa mayo pati ang listeners ribong ang bala na kayan. Ini na sanaan ihimplo po sa GMA. Hirang taon na inataman ang It Bulaga kaya kadakol kan mga advertisers daw nga ni sinda black time sa nasabi ng network. Ini po kayang Tape Incorporated ining nagpo-produce kan It Bulaga. Black time yan sa GMA mga tugang. Nagbabayad po yan. Ang GMA, mayong problema. Ang mga advertisers man kan nagba-black time, sa indaman po madagos ang kwarta kayan.
Pero pasiguro man ang network na kay po nga advance, magkakaroon itong nag-arkila sa harong, 2 months advance, 1 month deposit. Kung milyones na kantidad ang bayad sa sarong network mga tugang, so nagpo-produce, mabiliw na nindakulang kwarta. Pero pag nagplanking mga tugang ang show nindo, nagharalian sa mga advertisers ay pierde, so nagpo-produce ka na sabi ng programa. Kaya yan ang sabi ko, ma-maintainan na programa tapag iyan nagsikat napakaray ang mga advertisers, hindi na po ang nagpapasiring dyan. Yan ang ihemplo po kan nangyari sa GMA Network saka sa Tape Incorporated. Pierde na si halos host nin milyones na kantidad. Kaya sabi man siguro ni Tito Vic and Joey, anong pakilabot na mo sa inda? Magiging kaya naman po digdi magiging sikat sa mga advertisers itong pinagdumanan na TV network ni Tito Vic and Joey, di ba? Kaya yan, aray nako. Okay mga tugang, parte po kan sa duyang programa magtaga baretaman kita dapit sa showbiz. Ini po ang sikat, ini po ang trend ngunyan na mga panahon. Ini pong mapadapit sa rigodon sa mga network asinman sa mga programa sa mga network, television network po mga tugang. Anit Bulaga, dati yan original sa RPN 9 mga tugang. Kundi black time kaya may mga kontrata sa naman po yan. Kaya sana mapakaray na po ninda. Dahil pa bigla-bigla. Kung may problema, tatanggalon ang host at ang nagsikat na so host, tatanggalon. Riribayin mga bago. O di ma-plankingan sa indong programa. Yan ang pinaka kuyan masakit. Mabibigla-bigla kaya. Maray na pagkaga, Kinaneth Bonerimon, Ernida Soria Bernales, sa mga taga dyan sa UNEP, good morning. Ki Bart Florendo, dyan po sa Barangay Santa Teresita, Baaw. Si Liham Poncio, dyan sa Quezon City, good morning po sa Indogabos. Si Erwin Elevado Overo, si Jampas Pablo, kadakol kan mga nag-aantabay sa tuyang mga tugang digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Si Reynaldo Jacob dyan sa Legazpi, dyan sa sister company kang RPN 9, dyan sa Gen Cars. Nag-advertise man yan digdi. Si Miles Away si Marita Bumpama, si Rolando Palencia Babol, si Ryan Manzano, Marisa Mendoza, si Anton Mapa, si Liste Doroin, si Jampas Pablo, Mario Aguha. Si nanggana sa bisikleta duman sa Japan, pamangkin pala niya ni Engineer Mario Aguha kan City Hall digdi sa Iriga. Sabi ni Engineer Mario, pamangkin po sir. Sige, salamat. Si Charito Badjaw, nag-antabay si Saismo o si JM dyan sa Tagaytay. Good morning. Salamat po sa indong pag-antabay digdi sa RPN DCKI. May station ID muna kami mga tugang at yan, mabelta kami. Mapabisto muna ang RPN DCKI mga tugang. Aber daw. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI mga tugang, oras tango niyan alas 10 na po nin pagkaaga digdi po sa laogan sa tuyang programang Bicol Connection. Cabanyes Birinya. Good morning classmate. Babati naman batch 82. This is your classmate Imelda Cabanyes Birinya. Good morning kay classmate Imelda Cabanyes Birinya. Si Ma'am Imelda. Saro po yung empleyado kan Department of Education, mga tugang teacher po ini. Salamat
Salamat po kay classmate Imelda Cabañas Birinya. Okay, sige, salamat. Ikaw pa kitang babation ta maginanakit man sa tuya, ano? Good morning na lang si watching mate June, more powers to Bicol Connection. Si Sonia Pontanares dyan po sa Macau. Si Rosita Rombao Neri. Good morning, ma'am. Happy listening po. Salamat po sa padagos pong pagtitiwala digdi po sa RPN DCKI sa Iriga City. Sa ibang mga informasyon niya to mga tugang, digdi sa RPN sa Bicol Connection, aram ko nga ni ba po, igwanin mga naghahapot, mapadapit duman sa, mapadapit po sa nangyaring rigodon. Uy, sikat ngunyan si nagpupuon na po mga tugang. Dahil pa nga ni 2028, si Vice President Sara Duterte Carpio, garo pinadangugan na si Speaker kan House, kan Congress, si Speaker Martin Romualdez. Yan sabi ni Vice President Sara Duterte Carpio, bako ka man ngaya so nagpirit sa kuya na magkandidato ko bilang Vice President kan Pilipinas na makipagtandem kay President Bongbong Marcos. Sabi ko garo niya ako nagtatagapuon-puon ng ngunyan pero pinasalamatan niya si Speaker Martin Romualdez ni Vice President Sara Duterte Carpio na sa totoo lang ngaya ako nagpapasalamat sa imo ta ako ngaya inako mo bilang maging miyembro kan lakas CMD, so political party mga tugang na pinagdarapukan pagkandidato ni President Vice President Sara Duterte Carpio mga tugang. Nagpasalamat siya pero so sabing siya so nag-inkaminar kay BP Sara na magkandidato bilang Vice President, garo nga mali. Sa totoo lang ngayon, nagpara pipirit niya sa kuyang magkandidato, katandi man sayang tugang si Senador Amy Marcos. Yan. Kaya garo nagpupuon po na. Ano daw ang mangyayari digdi mga tugang, ha? Grabe po ngunyan. Daw harayo pa po an eleksyon pero igwa na kitang mga na hihiling na may mangyayari ang pagbabago kan ibang mga dating magkairibanan, magpartido, dawa pa paano, sinda po mga tugang, an iniisip man din da, iyo man so personal ninda, pag politika na po ang pag-uurulayan. So, iyan, kaya, hilingan ta, aantabayanan niya to mga tugang, kung ano man lang gadan mangyayari digdi po sa nagpupunang magtaga suway-suhay si Vice President Sara Duterte Carpio mga tugang. Ano daw kaabtan po kay ni mga tugang ining mapadapit po digdi sa bagay na ini. Nagpon sa nabagayan kan biglang
ribayan. Biglang ribayan si Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo mga tugang. So ayan po. Kaya digdi sa bagay nini si Vice President Sara Duterte Carpio talagang huminali na lugod sa partido politikal kan lakas CMD mga tugang na pinapamayuhan ni ni Speaker Martin Romualdez. Kaya siguro ipagpapadagos sa naman ni BP Sara. So sa iya mga tugang na hugpong yan. Hugpong na partido mga tugang. Pero dyan na siya ma-concentrate. Kundi ang rason niya man, naghali siya duman, tangani ngayang makabelo ko sa kuyang trabaho bilang Vice President kan nasyon kan Pilipinas. Yan ang rason man ni BP Sara Duterte mga tugang. Kan siya po magpaluwas kan ng bita ng kanaw ng bita ng issue po mga tugang. Ang sabi sa pinaluwas na statement ni Vice President Sara Duterte, Speaker Martin Romualdez had absolutely nothing to do with my decision to run for Vice President. Mayo nga siyang pagkaaram. Mayo nga isang naginibo na ako magdesisyon na magdalagan bilang Vice President kan nasyon kan Pilipinas po mga tugang. He tremendously nga help in posing for my Vice President bid is actually acutely nga inaccurate. Garo nga insulto ini sa 1,000 na mga grupo as in individual na iyo po ang boto sa iya o i-reconsider ang sa iyang enot na decision not to join the national politics mga tugang. It was nga Senator Amy Marcos na yun nagpirit sa iya na magdalagan bilang Vice President. And it was nga a decision sealed only pakatapos ni President Bongbong Marcos na magtugot asin sa kondisyon na magdalagan nga ako bilang Vice President. Maayo ngayang Speaker Romualdez sa nasabi ng picture, sa nasabi ng ladawan sa pagkandidato ko mga tugang o pagkandidato ko ngayon na bilang Vice President kan nasyon kan Pilipinas. Pati nga ni si Cavite Representative Elpidio Barsaga Jr. Garo medyo na anggot man sa informasyon na ini na pinaggibo na di nga mapapatubod sa kahambugan. Kabi garo napon po na ining mga opisyal niya to kan gobyerno. Rampan sa nanindo, madali na po an 2028, dawa pa paano, ang 2028 po mga tugang, madali na po yan. A person ngaya who cannot distinguish between attack and humor, mayo ngayang lugar sa politika. Especially ngaya kung nansaro fails to understand that political bickering is just a facade of democracy and should not be ngaya used to equate with governance. Ini po mga tugang. Kaya let me ngaya reiterate this. However, the administration of President Bongbong Marcos is stable and strong. Yaon ngayon sa kuyang all-out support. Asin ang suporta kan majority kan Filipino people. Yan ang sabi ni sa statement ni Vice President Sara Duterte. Kay Speaker kay Speaker Romualdez. Tagaro
Ba malay niya to pagabot kan panahon mga tugang ini sa politika. Ini si Speaker Romualdez gumibo manin ngangalasan ngonyan ta igwa manin kamabutan na ini po magdalagan magkandidato bilang presidente mga tugang kan Republika kan na Pilipinas mga tugang. Kaya uminiwas na si Sara Duterte Carpio. Baka talaga pagabot ka na oras hindi magpukpukan digdi. Kaya ito pa si Sara Duterte magpaparinggan niya na magdalagan bilang presidente kundi habo niya. Habo niya ta garo ko yan pa. Day pa hinog. Pero ta napirit siya ni Senator Amy Marcos na magdalagan bilang Vice President. Katandem kan siya yung tugang, yan, nagusto. Pero ngayon, mayong picture si Speaker Romualdez mapadapit sa naging desisyon ko ngayon na ako magdalagan bilang Vice Presidente kan Nasyon kan Pilipinas. Pwede mangyari yan mga tugang na baka pagabot ka na oras. Ini po si Speaker Martin Romualdez. Iyo po ang maging kalaban niya na lugod pagabot kan panahon mga tugang. Ay nako talaga. Politika. Politika. Pero ikaw manin mga nag-uuyon kay Speaker Romualdez. Lalo na ngayon si sabi ni Barsaga, Congressman Barsaga. Inuumaw ko ngayon, si Speaker Romualdez sa pagiging focus kay ni Asindai pagsimbag sa mga patutsada ni Vice President Sara Duterte. Dahil kamuurungan kayo ni Sara Duterte. Dahil yun nga igwang sinapak. Sinapak na empleyado kan gobyerno kang siya alkalde pa duman sa ko yan. Dahil duman sa nangyari bagang ko yan kan kung dahil ko nasasalaso about sa daga. Ayan mga tugang. Kaya dahil kamuurungan kayan. Kaya ni Vice President Sara Duterte Carpio dawa saypan sa iyang makatapat mga tugang. Yan. Andito kayo naman ang 2028. Ang pinagpiprepararan ko ng ganyan ining barangay election. Ngunyan na 2023 mga tugang. Oras na ko dyan, iguan na kita ni 8 minutos pasado alas 10 ni na pagkaaga mga tugang. Digdi po sa lawag ka na sa tuyang programa. Dagos-dagos po kita abot ng 11 o'clock nin pagkaaga. Digdi po sa tuyang programa. Good morning kiraray sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Digdi po sa agribanan niya to mga tugang sa RPN DCKI Bicol Connection po. At yan sa mga nagte-text ako yan, at yan kuyan ko na sa naka mo. I-update dapit digdi sa score sa NBA. At yan na lang po dugay naman siguro third quarter pa sa naman ha. Pero salamat na maray yaw na natiwala nindo sa muya na kami po ang magatod sa Indukan Development mapadapit po digdi sa NBA na pinag-aabangan kan sa tuyang mga kababayan. Haratyan lang. Ay, nako talaga. Sige. Mayo pa nag-update sa satuya, ha? Mientras tanto, matugang sa iba pang mga informasyon niya tungo niyan sa loob po kan programang ini.
Grabe talaga si dating Senador Laila de Lima sa tuyang kababayan mga tugang. Gwapo siya nin petition for bail. Alaga din po pinagbasura kan korte. Ipinagbasura kan korte ang ipinagatubang na petisyon para makapagpiyansa si dating Senator Laila de Lima sa natatadakaining kaso na may kinaraman sa illegal na droga mga tugang. Taan Muntinlupa Regional Trial Court Branch 256 nagbaba po nin court order sa pagi po ni Presiding Judge Romeo Buenaventura. Sinabi kay ni na mayo sindang pusog na basihan para makapagpiyansa si de Lima. Sabi kan korte na mismo ngayang si de Lima nagsabi na dahil siya nakakamati nin life-threatening condition sa ibong kan sa iyang pagiging senior citizen as in iba pang health issue mga tugang. Yan pala pinagbabasehan pa kan korte Kung ika pala nga, kung ika magtaram na ay mayo nga akong namamatayan na huma sa kuyang buhay daw ako nakakulong. As in mayo nga akong namamatayan na about sa kuyang salud. Ayan pala pag nag-bail ka, siyempre, pag analyze naman yan kan korte, pwedeng sabihin kan korte na mayong basihan na sa imong petition na ika makapagpiyansa tamayo ka manin threatening condition sa imong pagiging senior citizen. Sinasabi man kan korte na isolated cases sa naman nga nangyaring hostage taking sa lawag kan PNP Custodial Center kung saan nakakunkon ang dating senadoran sa tuyang kababayan si Senator Laila de Lima mga tugang. Kaya pinagtalaan giraray kan korte sa June 19 as in 26 ang masunod na pagdangog kan kaso ni de Lima na absuelto bagay ni duman sa enot na kuyan kan kaso kundi gwapang natatadang kasong pinagdadangog ang korte digdiki sa kinaso iyang about sa illegal drugs. Saro sa naman na kasong may kinaraman sa droga ni natubang ni de Lima matapos na mabasuran duwa pa kaining drug case kan nagtalikod na si Mana. Ayan po mga tugangan ang development. Kaya pinag-down binasura kan korte ang ipinagatubang na petisyon kan siya mga abogado na makapagpiyansa si Senator Laila de Lima mga tugang. So ayan ang pinaka-latest development sa satuyang kababayan si Senator Laila de Lima mga tugang. An Pilipinas pala saka an sarong Korean company nagkasundo sinda mga tugang na pakusugon an na produksyon kan pagkakan digdi sa nasyon kan Pilipinas. Pinasisiguro ni President Bongbong Marcos na may pasunod ang 45.01 billion pesos na Philippine Rural Development Project Scale Up o aninapod na PRDP. Yan, Philippine Rural Development Project. Yan, na inaapod mga tugang. Tagaro nagkaulay ang presidente asin mga representante hali sa World Bank para sa bida ng proyekto. Asin inaasan na makakabenepisyo ini na nasa 450,000 na mga paraoma, parasira, mga trabahador na nasa 42,000 na mga trabaho. Nagipag-tie up po mga tugangan gobyerno kan Pilipinas. Kabali ang Department of Agriculture, Korean Agriculture Machinery Industry Cooperative o kaya KAMECO. Ini po para sa rarom kan pinagpirma nindang Memorandum of Understanding na pakukusugon po ang
Pakukusugunpan cooperative partnership kan duwang opisina para mapakarhay ang mga makinarya sa agriculture sector pati naman ang pagsisiguro sa food and security mga tugang. So ayan po kung isipon kay ito ang Pilipinas talagang numero 1 pag-abot digdi sa sa ASEAN, sa Asia. Pag-abot sa agrikultura, tama nga ni kay ito. Ako salit pa, may mga nababaritaan na kadtong kadakol po kan mga nag-aadal dyan po sa UPLB sa Laguna about po sa lado kan agrikultura. Pero nagabot sa punto mga tugang na nagabot ang panahon hanggang ngunyan, daog na kita, nagaangkat na kita nin mga agricultural product, lalo na po ang bagas, asukar, asin iba pa sa ibang nasyon na sa mga nag-aradal digdi like Indonesia, Thailand, lalo na ining Vietnam. Ngunyan, dinaog pa kita mga tugang digdi sa nasabi ng bagay. Kaya ano daw nangyari ini mga tugang? After EDSA Revolution until now, ano na pong nangyari? 21 minutos mga tugang pasado alas 10 ni na pagkaagaw, kaya 23 ari digdi tama. Alas 10:21. Enot pala ni sa kuyang Rilos. Nagdiman po ba tugang sa Camarines Sur, nakabot na ini duman sa Kongreso na pinababantayan po kan sarong kongresista asin pinapapreparar ang Department of Agriculture sa posibilidad na paglawag kan outbreak na avian influenza virus digdi po sa Pilipinas. Ini po ang pahayag sigon ki Congressman Joey Salceda kan 2nd District kan Camarines Sur. Yan. Good morning ki Emiliana Kasim. Nagaantabay man ngunyan. Maray pa si Congressman Joey Salceda, grabing pagmakulog sa lado nin agrikultura po digdi sa Camarines Sur. Tamala, sigon sa impormasyon, si Albay 2nd District Representative asin House Committee on Agriculture and Food Vice Chairman Joey Salceda, dakulan tsansa na malaugan ang probinsya kan Batangas, Cebu sa high-risk area. Sano ng bitan ng helang o kaya bird flu, lain pa na dakul na poultry farm, nagiging lugar man ang mga ini, kan migration, kan mga gamgam, ibon sa Tagalog. Kon kaya pinag-question kay ni President Ferdinand Marcos Jr. na magbilog din sa rong IATF. Bakong sa COVID-19 kundi para sa helang kan hayop mga tugang. Ining inapod na Interagency Task Force para sa helang kan hayop. Sigon po sa inda, musta na po press si Vice Press Merly Cularina kan MFPTA Bao. Yan, nangungumusta man. Okay lang po, Vice. Sa informasyon mga tugang, ini Pio Balanay Jr., Agriculture Division and Livestock Inspector kan Municipal Agriculture Office, lalo na po duman sa Banwaan po kan na si Roma, digdi sa Camarines Sur, sinasabing kung arog ngaya kay ni na may mga posibilidad na maglaog ang helang sa mga manok o iba pang helang na pwedeng maulakitan ang mga livestock, tulos ining pinagpiprepararan ko na ng bitan ng local government unit. Duman po ini sa may Siruma. Para ngaya maiwasan na dain na maibugtak sa
makateretresting pangyayari ang mga livestock niya to digdi sa Camarines Sur. Dakulang taon o kaya dakol ngayang taon na nakalipas na mayong avian influenza virus na kaso sa nasabi ng lugar. Mayo pa man formal na impormasyon halis sa regional office sa lagad permi man nakamonitor ang banwan asin nagsusunod sa pinapaluwas na kasuguan mga tugang. So, si Congressman Joey Sarte Salceda, ang sa iyang obligasyon na ipaabot duman sa gobyerno, sa national government, na magdeklara nin inaapod na IATF, lalo na kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ining IATF Interagency Task Force kung kaito sa COVID-19 ngunyan helang na sa hayop. Interagency Task Force para sa helang na hayop mga tugang. Kaya nagmamakulog si Congressman Joey Sarte Salceda, lalo na po digdi sa Camarines Sur, asin sa iba pang lugar digdi sa Bicol, tanganing ulang in kaso man na maglog ang avian avian influenza virus para sa mga hayop. Oray pa si Congressman Joey Salceda, grabe yung pagmakulog digdi sa Camarines Sur, digdi sa Bicol. Ano sa ibang mga representative niya to from Bicol region sa Camarines Sur kung kamo po naipaabot naman po nindo sa tuyang presidente na magdeklara nin Interagency Task Force para sa helang sa hayop. Dipisil ngaya. Ini binabantayan man po mga tugang digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Ining kahurutan na ini ni Salceda bako sa naman sa Camarines Sur kundi sa interong runakan Pilipinas siguro po mga tugang. Na malikayan na mapenetrate kita kay yung avian influenza para po sa mga hayop mga tugang. Kaya sa mga representante man niya to na taga-digdi sa Bicol, Camarines Sur, aram kong naghihiro ka mo pero dubling hiro. Ano yan? Daog na. Fourth quarter pala pero baka daog na yan. Ano yan? 68? 68? Ano yan? 82. O yan, lamang ang Denver Nuggets. Makakasaruman sa home court kan Miami siguro. 82 Denver Nuggets, 62. 68 ang Miami Heat, Pero yan, 60, 70, 80. Ano yan? 18 puntos. Di 12 puntos. Sige. Dahil tanang ko na magpararamon, tabakat yan, mahiling tanasa na. Hit win. Dugay na. Sige, update kita Ini kaya si Chip Chaboy na obra ko yan ini. Garo dakulan posta ka ini. Anyway, parte mga tugang kan sa tuyang pagpaabot ng informasyon. At yan, mabelta kita pagkatapos kan mga pagiromdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti
Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislaputi at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kislaputi. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwanin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. The local government of Iriga City, Pintakasi 2023, in cooperation with RPN DZKI Iriga, would like to thank the following sponsors: Toots Junk Shop, Quero, Restituto M. Melgar, Zone 4, Perpetual Health, Iriga City, Knocking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City, Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, San Miguel, Iriga City. Oralios Funeral Homes, care of Joe M. Oralio, Manager, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, owned and managed by Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City. Sa Saindo po gabos, Diyos mabalo. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Pintakasi 2023.
Honorable Jeffrey Bisinio, Municipal Mayor, Baaw Camarines Sur, Ma'am Jovi Orias, General Service Officer, Municipality of Nabua, Camarines Sur, Mamas Cafeteria, Highway 1, San Nicolas, Irigas City, owned and managed by Mr. Erwin Nueva and Mrs. Filipina Nueva, kay Senyora Rosa, Catering, 0940, San Nicolas, Irigas City, sa Saindo po Gabos, Diyos Mabal. Ang Radyo Ronda Iriga sa pakikipagtabangan kan sa muyang mga sponsors nakikisumaro sa selebrasyon kan Pintakasi 2023. Baby Narito Birthing Homes, Siramag, Balatan, Camarines Sur, St. Roch's Hardware and Construction Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Rosario L. Cortez, Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur, Villanueva Tanchuling Hospital, Highway 1, San Jose, Irigas City, care of Dr. Ray P. Tanchuling, Mr. and Mrs. Romy and Marites Matet Agnas Luares, San Roque, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Henry Botor of Botor Store, San Francisco, Irigas City, Mr. Harvey A. Peira, HP Fuel Station, Convenience Store, Grab and Go, Barangay Tagungtong, Agdangan Baaw, Camarines Sur, Municipal Councilor Gali Bayos, Belen Lying In Clinic, Baaw, Camarines Sur, sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Bayan mga tugang, alas 10 at 35 na po sa tuyang oras. Para muna ako ma-early registration ako sa Comelec. Ma-early para mga tugang iguan lang kaming importanteng pag-uurulayan ngunyan. Kan management kan RP and DCKI. Kaya pasensya na po. At yan, garo kinaman giraren mairibanan nga na temporaryo sa RPN Radyo Ronda Bareta, noon time edition. Paparam ko na kumatugyan sa technical side si Engineer Chaboy na obra. Siyempre sa information si Jimmy Guanzon, sa transmitter side Engineer Rabi Lindan Toralio and si Ricky Sagayap. Ako po si JB June for the floor. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Pasensya na po kamo, may importante kaming meeting ngunyan pong pagkaaga. Thank you and God bless. Narinig sa iyo, kay sakit ang dulot mong pag-ibig
kailan titiisin ang labi ng mga alaala ay luhat daig. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Paano ba kaya ang mabuhay sa daigdigan? Ngayong wala ka na at ako'y nag-iisa na lang. Magbabalik pa ba ang tamis ng pagmamahalan na nadama noon